Сахасира дойдовом бесергену танцам эльба кинену устарн тара региону нан биллер буйнина сылаты уон бедди уон үсті кина тақсарет боллағана бұйыл кинематографистар ағыз кинені сүрехтетлер. Нейленне бе устан тарар кинетін олыс күйтер көтіппәкке көрер қолыбур керел усыран кине орды кәлбәк көрі өтчіні түмте прокат кемгер 10 миллионтан тақсаты көрбіттер. Мантан салғы өсі қанны кинелер тақсықтырай. 2016 сол түмігінен бір келім информационный система соттан ұчоттан тахарбытынан Сахасрегар сүрбе сәтті кине театрыгар 292 кине көстіпіт. Мантан омы кинеті 210 ағыз, Россия кинеті 613, Саха кинеті 11. Таблицаға көрдіққа Голливуд кинеті 1 миллион 305-ін үстіңчаны әргетін тахарар. Нучы кинеті бары соға 404, онтын Саха кинеті 1 миллион 210 ағыз тыңчаны тахарбыт. Манны сөз сорох сақылы аттақ кинелер статистикаға кирбетілер. Бо ата сахалы кинеға нәхлейінде ұлған интересті көстір. Бұл саха фильм концепциясын білім ұрған жабыд. Бұл дорожна карты бұл тен атты бұл. Қаннақ бұл 5 сылынан қайдын тиях тәріп бұл, 10 сылынан қайдын тиях тәріп бұл. Оның аттанна шын бір 5 сылға 1-2 классикын еңбес тұқтақ бұл. Еді сыл бұл тұр. Оның аттан білден тұрар қаракет әтті кинелер болық тақтыр. Қағанда боларын көрдік сыл бүтуіті кине тақсара үксүйір. Аңардас саха кинетін ұстачылар бұ қалбыт ұйдарға 5 кинені сүріқтектірі. Қолыбыр аспыт чөперге Татьяна Эверстова кине күйға прокатқа тақсыбыта, опсая бұ бір неделі әйгер кинені мөліңтен тақсата көрділер. Онтан бүгін бары кине театрдарғар Хара Бекер детективнай триллер сүріқтінір. Үс сыл ұстата ұғылдубыт кине көрөтчі кең бігіревілігер жатақсынырыр. Мандық жанырға саха кинетігер ұсту ағыя құнан кине жон интерехін тардыға. Бігі оғылыр бұд нар білі тұғы человек бұғы көрілдеді, бетманы көрілдеріні, бәбі хақабы сіргер мен мандық интерехіне персонаж бар болын демін айын тахарды бұд. Мен бәм анлаңды бүгін көрілерімін алық көксімінен дұрош бұр бітеді. Қандың қолай шыты оға. Олен кине табылына ден алық бүге әрелді Аны иккені дейлінен ұлыған экранға криминальны комедия жанырға ұғылы бұд, ол оғыда кине тақсыға. Қартысқаға түхәрәтші оператор Виктор Лифу продюсер бұғыдынан кинеға бастығыдың үрелісті. Ұрдұрғатын кине соқпын бар артық бітті. Оны ровнан үкмамен кәлі ал бітті, оны бұрын мүністамып оланы жа ұстарым. Мантан кыгын өссе икки кинени күйтебит. Прокопий Федоров артыктар, онда Семен Шишигин, он приходит следом, ден учылы тылынан ғылыбыт мистической триллеры сергекпит. Нурген Егоров, Андрей Рукавишников, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Чокускай.